Minutsit arlaqanngitsunnguit qaangiuppata semifinali aappaat aallartissaaq, tassani unammisussaapput GSS aamma Utoqqasaat Kangaatsiaq. GSS-imi tassa unammisussaapput nummer 1 Peter L. Rohde, nummer 2 Carsten Rohde, nummer 3 Carsten B. Hansen, nummer 7 Hans Peter Poulsen, nummer 8 Minik Hansen, nummer 9 Tore Olsen, nummer 10 Malik Dalager, nummer 12 Niels Kundtofte Nielsen, nummer 18 Johan Pele Hansen, nummer 23 Anders Witte Tikitsoq. Taavalu Utoqqasaat Kangaatsiami unammisussaapput nummer 1 Elias Vitalain aammalu Niels Cæsar Siegstad, nummer 4 Pavia Nukaar Siegstad, nummer 15 Jørgen Jeremiassen, nummer 7 Malik Jeremiassen, nummer 8 Jonas Lundblad, nummer 9 Pavia Siegstad anføreriusoq, nummer 14 Axel Siegstad, nummer 17 Miki Jeremiassen, nummer 19 Seth Siegstad. Tassalu aatsaannguaq semifinali siulleq naammassinikuuvoq, B-67 semifinalimut annguppoq. SAK hold 1 trinngorniuttussanngortut. Ukulu semifinali aappaanni atugu takoriartigit kikkut semifinalimut ingerlaqqissanersut. Semifinalit ingerlanneqareerpata tullinngukkumaarput siuinngorniunnerit. Tassani SAK hold 2 aamma N-48 siuinngorniuttussaapput, taava tamatuma kingorna femminngorniutissallutik Pisoqasaat Qasigiannguaneersut taavalu N-85 Narsaminngaanneersut. Makitseqqaalaassapput. Una finalimut inissinniunnerusussaammat taamaattumik ilimanarsinnaavoq aamma sukkanerusumik aammalu sakkortunerusumik unammineq ingerlanneqarumaartoq. Utoqqasaat Kangaatsiaq aallarteqqaassapput. Pavia Siegstad. Dommerip siggarnissaa utaqqivaat. Aap, tassalu maannakkut semifinalip aappaat aallartippoq. Ai, ala. Lars, Jørgen Jeremiassen. Malik Jeremiassen. Siumut, ai, Jørgen Jeremiassen eqquinnarlugu kisianni suli Utoqqasaat Kangaatsiaq tigummivaat. Aammali iluatsinnagu. GSS-ermiut maannakkut. Siumut minoriuppaat Malik Jeremiassenillu siulliuffigalugu. Pavia Siegstadip tunniusaa aamma iluatsinngitsoorpoq. GSS-ermiut måliminngaanniit aallartitsissapput. Malik Dalager, Tore Olsen, Malik Dalager utimut, Carsten B. Hansen. Malik Dalager tuneriaraluarpaa kisiannili tigoqqippaat GSS-ermiut. Tore Olsen målmandiminnut. Anders Witte Tikitsoq. Tore, imaluunniit Malik Dalagerimut, Malik Dalagerip iserteraluaraa iluatsinnagu. Utoqqasaat Kangaatsiaq maannakkut arsaq ingerlatilerpaat. Jonas Lundblad ilaminut tunniuteriaraa iluatsinngitsoq Anders Utasakitsip siulliuffigalugu kisiannili Jonas Lundblad siulliuffeqqippaa maannakkut Malik Jeremiassen siumut. Aamma iluatsinngikkaat GSS-ermiut maannakkut tiguaat Tore Olsen. Anders Utasakitsoq Tore Olsen periarfissarsiorpoq suli. Tore Olsen, kisiannili aap Malik Jeremiassenip. Jørgen Jeremiassen maannakkut periarfissarsiorpoq. Ai, aammalumi Skovbertoq. Målmandi ernerani utersaartoq. Mål isertippaat, taamaalilluni utoqqasaat isertitsipput. Jaap. Pisoqasaat maannakkut. Pisoqasaat. Utoqqasaat Kangaatsiaq maannakkut anisimmassuk. Johan Pele Hansenip sinaaninngaanniit Malik Dalagerimut tunniukkaluarpaa, kisianni Malik Dalagerip anisiinnaraa maannakkut. Oh. Aamma. Qujanartumik. Ajoqusinngilagut aat. Arsaaruna. Maanga qulaanut tammittoq. Isimminnerani. Kisianni qujanartumik. Ajornanngilagut. GSS periarfissarsiorpoq Minik Hansen. Aammali iluatsinngikkaa Jonas Lundblad. Johan Pele Hansenip arsaq anisikkaa. Miki Jeremiassenip maannakkut sinaaninngaanniit tunniuppaa. Pavia Siegstad aamma iliminik tunniussaqanngitsoorluni animmat GSS-ermiut maannakkut sinaaninngaanniit Minik Hansen. Ilummut Carsten B. Hansenimut kisiannili Malik Jeremiassen siulliuffigalugu. Utoqqasaat Kangaatsiaq arsaq tiguaat periarfissarsiorlutik. Malik Jeremiassen suli periarfissarsiorpoq. Ai. Ala. Iluatsingajaappat. Pavia Nukaaraq Siegstadip iluatsinngitsoolaaraa animmat. Imaluunniit GSS-ermiut Carsten Roge siumut iliminut tunniussaqanngimmat Utoqqasaat Kangaatsiaq maannakkut periarfissarsiorlutik. Malik Jeremiassen. Pavia Nukaaraq Olsen aammalumi isertippaat. Utoqqasaat Kangaatsiaq marloraarput. GSS suli isertitaqanngitsut. Soorluuna Miki Jeremiassenip isertikkaa aamma taamaappasippoq. Utoqqasaat Kangaatsiaq målinik marlunnik siuarput, 2-0. GSS maannakkut periarfissarsiulerpoq. Carsten B. Hansen. Carsten Rogemut, Carsten Roge ilimi tunisaqarani anisinnaraa maannakkut. Utoqqasaat Kangaatsiaq sinaaninngaanniit isimmitsissapput. Malik aammalumi Seth Siegstad isersimavoq. Pavia Nukaaraq Siegstad siumuunga iluatsinneqanngimmat. GSS-ermiut arsartikkaluarpaat, kisiannili aamma Kangaatsiarmiut iluatsinngitsoorpaat arsaq animmat. GSS avannaaniit nalorississaaq aammalumi qulaatigut, kisiannili Malik Jeremiassenip siulliuffigalugu Seth Siegstadip kingumut. Pavia Nukaaraq Siegstadimut. Pavia Nukaaraq Siegstadip Miki Jeremiassenimut. Malik Jeremiassen siumut, kisiannili Carsten B. Hansenip siulliuffigalugu maannakkut GSS-ermiut arsartuumivaat aammali Tore Olsenip anisiinnaraa inimini tunisaqanngitsoorluni maannakkut Utoqqasaat Kangaatsiaq sinaaninngaanniit ilummut. Jonas Lundblad periarfissarsiorpoq. Ai. Jonas Lundblad suli periarfissarsiorpoq aammalumi. Zack Siegstad kisianni arsaarneqarluni Anders Uitsatikitsamik, Anders Uitsatsikitsap Tore Olsenimut, Anders Malik Dahler isertitseraluarpoq målmandi naallugu. Kisianni GSS-ermiut suli tigummivaat. Carsten B. Hansen, Tore Olsen, periarfissarsiortoq. Utoqqasaanit saamaarpoq. Pavia Siegstad ingerlatsivoq, periarfissarsiorluni. Jørgen Jeremiassen. Pavia Nukaaraq Siegstad. Jørgen Jeremiassen, siumut tunisaqanngilaq. Tore Olsen, periarfissarsiorpoq, GSS. Taava anisimammat Utoqqasaat Kangaatsiaq maannakkut periarfissarsiorput, Pavia Siegstad. Aak, ilaminik tunisaqassanerpoq maannakkullu Tore Olsenip arsaq tigullugu. Kisiannili Pavia Nukaaraq Siegstadimit arsaarneqarpoq. Zack Siegstad. Jørgen Jeremiassen isertitseriarpoq kisiannili Carsten B. Hansenimit asserneqarluni. GSS siumut. Aammalu Tore Olsenip angumerinagu nortorpaa. Pavia Siegstad maannakkut ingerlatsivoq, Utoqqasaat Kangaatsiaq. Pavia Nukaaraq Siegstadimut atiminut. Jørgen Jeremiassen periarfissarsiorpoq siumut Malik Jeremiassenimut. Ungersanerpaa kisiannili Malik Jeremiassen angumerinngitsooraa maannakkut GSS-ermiut måliminngaanniit arsaq aallartippaat. Frispark GSS-imut, Minik Hansen aallerneqarmat. Overtal kisianni iluatsinnagu. Jørgen Jeremiassen siumut, Malik Jeremiassen, Pavia Siegstad, Pavia Siegstad, Jørgen, massami. Jørgen Jeremiassen. Iluatsinngitsooraat GSS-ermiut tiguaat, Malik Dalager. Carsten B. Hansen aamma ilimini tunisaqarani. Pavia Nukaaraq Siegstad ingerlatsivoq, Malik Jeremiassen, Jørgen Jeremiassen, imaluunniit Pavia Siegstad, atiminut Pavia Siegstad, iluatsinngikkaat. Ai. Malik Dalager iserteriaraluaraa målmandip annaakkaa utersaartoq Malik iserteriaraluarpaa kisianni måli uniuinnarlugit, kisianni GSS-ermiut maannakkut suli arsamik ingerlatsipput. Suatungaanili Malik Jeremiassenip arsaq tigullugu arsaarpai. Jørgen Jeremiassen Carsten B. Hansenimit arsaarneqarpoq, kisiannili Carsten B. Hansenip kingulliulluni arsaattorsimammagu maannakkut Utoqqasaat Kangaatsiaq hjørnertinneqarput. Jørgen Jeremiassen, Pavia Siegstad, Malik Jeremiassen. Malunnarpoq Kangaatsiarmiut utoqqasaartaat eqqissivillutik tunioraasinnaasarput. Tamanna aamma pingaaruteqartarpoq arsarnermi, arsarnerup ingerlaneranut. Malik Dalager. Anders Uitsatikitseq isersimavoq. Carsten B. Hansen. Tore Olsenimut, Tore Olsen. Carsten B. Hansenimut. Siumut. Anders Uitsatikitseq, anormiguoq, ala. Målmandilli annaappaa. Anders Uitsatikitseq suli periarfissarsiorpoq. Ai. Malik Dalager isertitseraluarpoq kisiannili målit uniorlugit. Arsaarneq suli ingerlavoq, Malik Dalager. Carsten B. Hansen, Tori Olsen periarfissarsiorpoq. Nunatsiaq Utoqqasaat. Uangaanit. Periarfissarsiorput. Jonas Lundblad. Seth Siegstad periarfissarsiorpoq. Seth Siegstad suli periarfissarsiorpoq. Utimut. Pavia Siegstadimut, Pavia Siegstad periarfissarsiorpoq. Seth Siegstad, Pavia Siegstad, Pavia Siegstad anisiinnartuuraa, aana GSS-ermiut arsaq tiguaat, Minik Hansen. Kisianni Seth Siegstad anisikkaa, maannakkut GSS overtaleqqapput. Ai. Peter L. Roep, Minik Hansenimut tunniuteriaraa. Isimmippallaartoorlugu animmat. Utoqqasaat maannakkut. Utoqqasaat Kangaatsiaq maannakkut. Carsten B. Hansenip. Jonas Lundblad. Arlaatigut. Anisissimammagu Carsten B. Hansenip. Utoqqasaat Kangaatsiaq. Maannakkut timeoutertoqarpoq. Unamminerup immikkoortuani siullermi naammassinissaanut 4 minutsit 52 sekundillu amigaataapput, timeout. GSS-ermiut aallartipput. Ai. GSS-ermiut Malik Dalager periarfissarsiorpoq. Anders Uitsatikitseq periarfissarsiorpoq kisiannili Jonas Lundbladip arsaarlugu aammalu Pavia Siegstadip iluatsingajagai GSS-ermiut anisimmassuk. Ai, ala. Malik Jeremiassen isertitseriaraluarpoq kisianni målit uniorlugit. GSS-ermiut maannakkut periarfissarsiorput. Malik Dalager kisianni iluatsinngilaq, iluatsitsinngilaq. Pavia Siegstad Jonas Lundbladimut tunniuteriaraa. GSS-ermiut maannakkut sinaaninngaanniit Minik Hansen. Pavia Dalager, ai, Pavia Dalager. Malik Dalager aamma tunniunnerliorlugu. Animmat Jonas Lundblad, Malik Jeremiassen. Richard Siegstad periarfissarsinngaarpoq, Anders nitsatikitseq maannakkut Malik Dalagerimut, Malik Dalagerip iluatsinnagu arsaq anisinnaraa, Utoqqasaat Kangaatsiaq måliminninngaanniit. Jonas Lundblad, Malik Jeremiassen, Pavia Siegstad, periarfissarsiorpoq. Pavia Siegstad ai. Aamma paatsooqatigiillutik takunngitsooramiuk Maliup. Kisiannili GSS-ermiut anisimmassuk maannakkut. Utoqqasaat Kangaatsiaq. Jørgen Jeremiassen periarfissarsiorpoq. Kisiannili aap tigoqqippaa kisianni. Pavia Jeremiassen periarfissarsiorpoq. Pavia Jeremiassen suli ingerlatsivoq. Tassa tissivillutik tunioraanneq ingerlaterusaartarpaat. Malik Jeremiassen, Pavia Siegstad, Malik Jeremiassenip. Aap. Jørgen Jeremiassen, Malik Jeremiassen. Aammami, tassa. Tunioraakkamik. Eqqissillutik. Taamaalillutik. Jørgen Jeremiassen. Utoqqasaat Kangaatsiaq. Pingasoraartillugit isertitsivoq. Immikkoortup siulliup naammassinissaanut 2 minutsit 38 sekundillu kisangoruttut 3-0-imik siuarput. Minik Hansen periarfissarsioraluarpoq kisiannili Jonas Hansenimit asserneqarluni arsaq tiguneqarpoq. Utoqqasaat Kangaatsianinngaanniit Jørgen Jeremiassen siumut. Kisiannili Niels Kundtofte Nielsenimit arsaq anisinneqarmat Utoqqasaat Kangaatsiaq sinaaninngaanniit aallartissinnaavarput. Jørgen Jeremiassen, Malik Jeremiassen siumut. Ala. Malik Jeremiassen iluatsitsingajappoq sinaaninngaanniit Utoqqasaat Kangaatsiaq, Malik Jeremiassen Jørgen Jeremiassenimut. Malik Jeremiassen aatsaannguaq Miki Jeremiasseniusoq sinaaninngaanniit. Anders Uitsatikitseq maannakkut periarfissarsiorpoq. Niels Kundtofte Nielsenimut taamaattorli. Suli GSS-ermiut tigummivaat Niels Kundtofte Nielsen. GSS-ermiuni aamma Hans Peter Poulsen isertinneqarsimavoq. Niels Kundtofte Nielsen. Anders Uitsatikitseq kisiannili Jonas Lundblad maannakkut arsaq tiguaa isertitseriarlunilu kisiannili målmandip attorlugu animmat Utoqqasaat Kangaatsiaq hjørnertussanngorput. Taakku Jørgen Jeremiassen piareersarpoq. Pavia Siegstadimut Malik Jeremiassen. Malik Jeremiassen periarfissarsiorpoq. Pavia Siegstadimut. Pavia Nukaaq Siegstad. Malik Jeremiassen. Jørgen Jeremiassen. Malik Jeremiassen. Jørgen Jeremiassen. Siumut Malik Jeremiassenimut. Ai, ai. Aamma. Miki Jeremiassenip. Aatsoorlutik. Arsaq anisoq GSS-ermiut ilummut. Aamma timeout-toqarpoq. Pissanganassaaq unammineq. Utoqqasaat Kangaatsiarmiunit siuarsimaannassanersut. Immikkoortut siulliat 41 sekundit, 610 sekundillu kisimik amigaataaginnalerput. Unamminerup immikkoortuata siulliup naammassinissaanut GSS suli isertitaqanngilaq. Utoqqasaat Kangaatsiaq pingasunik isertitaqartut. Jørgen Jeremiassen sinaaninngaanniit, imaluunniit Pavian Lukaar Siegstad sinaaninngaanniit isimmitsoq, kisiannili GSS-ermiut maannakkut tiguaat, Anersuita tikitsoq. Iluatsinngikkaat, kisiannili tigoqqippaat, Anersuita tikitsoq, aammali Pavian Lukaar Siegstad iluatsinngikkaat Tori Olsenip. Ai, Hans Peter Poulsen iluatsitsingajapput kisianni. Maannakkut Kangaatsiami Utoqqasaat Kangaatsiaq. Miki Jeremiassen. Jørgen Jeremiassenimut, Pavian Lukaar Siegstadimut, kisiannili Hans Peter Poulsenip anisimmagu, maannakkut Utoqqasaat Kangaatsiaq sinaaninngaanniit ilummut isimmitsissapput Pavian Lukaar Siegstad. Aammalumi maannakkut unamminerup immikkoortua siulleq naammassivoq. Kangaatsiarmiut Utoqqasaat Kangaatsiaq 3-0-imik siuaqqagallarput. Maannakkullu pausernerini unikkallalaanngualaarpugut. Kiugassaavit? Quantummi Kalaallit Nunaanni suliassat annertunngitsuniit sanaartornernut annertuunut ukioq kaajallallugu suliaqartarpoq. Taamaattumik kiffartuussassaaguit siunnersortikkusukkuilluunniit Quantum attavigiuk. Immikkoortup aappaat erniinnannguaq aallartissaaq. GSS aallartissapput, Malik Dalager. Maannakkut Jørgen Jeremiassen, Malik Jeremiassen. Malik Jeremiassen, Malik Kullager. Ai, Jonas Lundblad, isertitseraluarpoq kisianni iluatsinnagu. GSS-ermiut maannakkut måliminngaanniit nalitsissapput. Tore Olsen, periarfissarsiortoq. Carsten B. Hansen. Malik Dalager. Carsten B. Hansen, periarfissarsiorpoq. Tore Olsen. Johan Pelin Hansen. Ai, Jonas Hansen. Jonas Hansen, Elias. Jonas Lundblad. Jørgen Jeremiassenimit tunineqarnermik kingorna isertitsivoq, taamaalilluni Kangaatsiaq utoqqasaat sisamaraarput. GSS suli isertitaqanngitsut. Carsten B. Hansen periarfissarsiorpoq siumut. Tore Olsen tuneriaraluarpaa kisiannili iluatsinnagu. Kangaatsiaq utoqqasaat maannakkut måliminngaanniit Jonas Lundblad, Pavia Siegstad, Jonas Lundblad, Pavia Siegstadimut uterteqqillugu Jørgen Jeremiassen. Kingumut Jonas Lundbladimut. Jørgen Jeremiassen. Malik Jeremiassen. Kingumut Jonas Lundbladimut. Pavia Siegstad. Malik Jeremiassen. Kisiannili Tore Olsenip siulliuffigalugu. GSS-ermiut arsaanisimmassuk maannakkut. Utoqqasaat Kangaatsiaq sinaaninngaanniit Jonas Lundblad isumitsissaaq siumut. Aammalumi Pavia Lundblad tunivaa. Malik Jeremiassen, Pavia Lundblad. Pavia Lundblad, Elias, Pavia Siegstad. GSS-ermiut maannakkut saassussipput Malik Minik Hansen. Malik Dalagerimut tunniukkaluarpaa kisianni. Malik Jeremiassen aatsaaginnaq issualiortuunarami. Maannakkut unammineq uninngatikkallarneqarpoq. Anillakkallarterneqarpoq. Malik Siegstad, Malik Jeremiassen. Maannakkut GSS-ermiut hjørnissapput Minik Hansen. GSS-ermiut overtal målmandertik peqatigalugu. Tore Olsen. Carsten P. Hansen. Peter L. Roe. Kisiannili Jørgen Jeremiassen anisimmagu Minik Hansen. Kingumut Carsten P. Hansenimut. Peter Roe. Ai. Axel Siegstad, tigoriasaarpaa arsaq. Siumut. Jørgen Jeremiassen. Ai, ala. Malik Dalagerimit assarneqarpoq arsarlu anilluni. Utoqqasaat Kangaatsiaq maannakkut hjørnerput Jørgen, assa, Jørgen Jeremiassenip aamma sakkortunaarlugu illuatungaanut anisikkaa. GSS-ermiut Minik Hansen sinaaninngaanniit ilummut. Ai, ai, ala, aamma qungajappaatigut. Minik Hansenip sinaaninngaanniit isimmitaa qungajaannarluta aamma animmat maannakkut. Ataqqasaat Kangaatsiaq sinaaninngaanniit Jørgen Jeremiassen maannakkut ingerlatsivoq. Jonas Lundbladip tunniunnerlugu kisianni issagoqqillugu. Jørgen Jeremiassen maannakkut periarfissarsiorpoq. Ai. Minik Hansenip tiguaa Pavia Siegstad. Maannakkut arsaq tiguaa. Seth Siegstad. Periarfissarsiorpoq. GSS-ermiut maanna arsaq tiguaat Minik Hansen kisiannili Jonas Lundbladip arsaq tigullugu periarfissarsiulerpoq. Ai. Pavia Nukaaraq Siegstadip anisittooraa maannakkut GSS-ermiut Malik Dalager Carsten B. Hansenimut, siumut Tore Olsenimut. Tore Olsen periarfissarsiorpoq. Malik Dalager. Periarfissarsiorpoq Tore Olsen. Malik Dalagerimut tunniuteriaraa kisianni Pavia Siegstadip aamma iliminik tunineqarani, tunisaqarani, akeqqamik tunniutiinnaraa GSS-ermiut maannakkut arsaq tigumilerpaat Minik Hansen. Carsten B. Hansen siumut kisiannili målmandip ajornartorsiutaanngitsumik. Ai, Pavia Siegstad. Maannakkut ingerlatsivoq. 10 minut Pavia Siegstadimut. Jonas Lundblad. Periarfissarsiorpoq. Jonas Lundblad suli arsaq tigummivaa. Ai. GSS-ermiunut Carsten B. Hansen siumut ingerlatsivoq. Anders Uitatsikitseq kisiannili Pavia Siegstadimit arsaarneqarpoq. Målimut utertitaarlugu Jonas Lundblad, Pavia Siegstad, Seth Siegstadimut, Jonas Lundblad, Pavia Siegstad, periarfissarsiorpoq. Aammalumi Jonas Lundblad, periarfissarsiorpoq. Siumut. Tassa Kangaatsiarmiut arsariaasia nuannerpoq eqqissivillutik. Tunioraaterusaaq. Seth Siegstad. Periarfissarsiorpoq. Ai. Ala. Pavia Siegstad. Uatsingajappaa kisiannili. Maannakkut. Time out. Aap, timeoutertoqareermat maannakkut unammineq aallarteqqinneqarpoq GSS-ermiut arsaq ilummut. Hans Peter Poulsen. Iluatsinngitsoorpaa. Utoqqasaat Kangaatsiaq maannakkut Jørgen Jeremiassen. Siumut. Ala. Kisiannili målit uniorlugit. Niels Kundtoft Nielsenip iliminik tunniussaqanngitsoortoq arsaanimmat maannakkut Utoqqasaat Kangaatsiaq Malik imaluunniit Jørgen Jeremiassen. Malik Jeremiassen. Aammali Miki Jeremiassenip paatsiveqatigiinnermik tunniunnerliugaa maannakkut GSS-ermiut arsartigivaat Niels Kundtofte, Rasmus imaluunniit Carsten Roge. Iliminik tunniunnerliortoq maannakkut arsaanimmat. Utoqqasaat Kangaatsiaq Miki Jeremiassen sinaaninngaanniit ilummut. Malik Jeremiassenimut kisiannili Hans Peter Poulsenip anisimmagu maannakkut Miki Jeremiassen aamma sinaaniit simitsigaluarpoq kisiannili Malik Jeremiassen isertitseriaraluarpoq kisianni målmandip tiguinnarlugu. GSS maannakkut siumut. Jørgen Jeremiassen. Miki Jeremiassen. Malik Jeremiassen siumut ala. Isertitsingajavippoq. Arsaanimmat Utoqqasaat Kangaatsiaq Miki Jeremiassen. Sinaaninngaanniit Malik Jeremiassen. Ai, aammalumi isertippaa. Målmandip attoraluarlugu kisianni arsaq iserpoq. Taamaalilluni Malik Jeremiassenip Utoqqasaat Kangaatsiaq tallimaartippai. Soorluuna GSS-imut ajornalaassasoq massakkut. Målit tallimat anguniarnissaat minutsit arfineq-marluk sinneqalaaginnalersut unamminerup naammassinissaanut. Aamma Utoqqasaat Kangaatsiarmiut arsarluaqigamik. Hans Peter Poulsen. Overtalerput maannakkut. GSS-ermiut målimiittortik Peter L. Roge peqataatillugu. Kisiannili iluatsinngitsoorpaat Utoqqasaat Kangaatsiaq maannakkut Jørgen Jeremiassen periarfissarsiorpoq. Jørgen Jeremiassen, Malik Jeremiassenimut uterteqqillugu Jørgenimut. Malik Jeremiassenimut. Miki Jeremiassen. Periarfissarsiorpoq. Malik Jeremiassenimut. Kingumut. Tassa pissillutik tunioraaterusaarput. Jonas Lundblad. Malik Jeremiassen. Malik Jeremiassenip. Jørgen Jeremiassenimut kisianni Malik Jeremiassenip suli. Jørgen Jeremiassen. Niels Kundtofte Nielsenip avammut anisikkaa. Jørgen, Miki Jeremiassen maannakkut piareersarpoq. Ai. Malik Jeremiassenip maannakkut tigullugu. Jørgen Jeremiassenimut. Jonas Lundblad. Jørgen Jeremiassen. Ai, Jonas Lundblad. Inortutallallugu amerinngikkaa. Maannakkut GSS-ermiut sinaaninngaanniit Hans Peter Poulsen. Johan Peter Hansen. Niels Kundtoft Nielsen, Johan Peter Hansen. Periarfissarsiorpoq. Carsten Roge uterteqqillugu Johan Peterimut. Johan Peter Hansen Carsten Rogemut uterteqqillugu. GSS suli periarfissarsiorput. Minutsit tallimat inulerpaat unamminerup naammassinissaanut 5-0. Utoqqasaat Kangaatsianut, Utoqqasaat Kangaatsiaq maannakkut arsaq tiguaat, Malik Jeremiassen. Ala Jonas Lundbladip isertingajalluinnarpaa, kisianni suli Utoqqasaat Kangaatsiaq tigummivaat. Johan Jeremiassen, Malik Jeremiassen. Ileqqortik malillugu tunioraatigerusaaq. Timeout. 4 minutsit 23 sekundillu maannakkut unamminerup naammassinissaanut kisinngorput, soorluuna Utoqqasaat Kangaatsiaq finalernissartik 99 procentimik qulakkeeqqagaat. Utoqqasaat Kangaatsiaq hjørnissapput Jonas Hansen, Jonas Hansen Elias, Jonas Lundblad. Malik Jeremiassenip isertitseraluarpaa kisianni målit inuilaanngualaarlugit. GSS. Carsten Roge. Siumut Minik Hansenimut. Uterteqqillugu Carsten Rogemut. Minik Hansen. Siumut ingerlatsivoq. Ai, Carsten Rogemut tunniuteriakkit iluatsinngitsooraa. Animmat. Utoqqasaat Kangaatsiaq Malik Jeremiassen. Akornanninngaanniit ilummut sammitsissaaq. Jonas Lundblad iluatsinngitsooraa maannakkullu aamma Niels Kundtoft Nielsenip iluatsinngitsoorlugu. Qilaamut aportiinnarmagu sinaaninngaanniit Miki Jeremiassen. Malik Jeremiassenimut ala. Carsten Roge periarfissarsiorpoq. Niels Kundtoft Nielsenimut Malik Minik Hansen. Aamma sakkortunaarlugu arsaq anisippaa. Utoqqasaat Kangaatsiaq sinaaninngaanniit Malik Jeremiassen. Miki Jeremiassenimut tunisaa Miki avammut anisiinnarpaa Niels Kundtoft Nielsen. Carsten Roge. Minik Hansen. Siumut Niels Kundtoft Nielsenimut utimut Carsten Roge. Siumut målmandip tiguinnarpaa. Pavia Siegstad isersimavoq. Iliminilli tunisaqanngitsoq maannakkut GSS-ermiut Hans Peter Poulsen periarfissarsiorluni. Carsten Rogemut. Carsten Roge. Periarfissarsiorpoq. Minik Hansenip tuneraluarpaa kisianni iluatsinnagu Pavia Siegstad maannakkut tiguaa Jonas Lundblad maannakkut. Ai, aamma pinerliortoorlugu annaavaa. Taamaakkaluartoq Kangaatsiarmiut suli tigumivaat Malik Jeremiassenip måleriaraluarpoq kisianni. Målit uniorlugit. Tassa minutsit marluk sinneqalaalerput unamminerup naammassinissaanut. Carsten Roge, Pavia Siegstad niaqormillugu. Atiata Pavia Nukaaraq Siegstad maannakkut arsaq ingerlatilerpaa. Malik Jeremiassen. Malik, Pavia Nukaaraq Siegstad. Malik Jeremiassen, Jørgen Jeremiassen. Pavia Siegstad. Periarfissarsiorpoq Kimulaaq. Malik Jeremiassenimut. Pavia Siegstadimut. Ai, Niels Kintoftemut. Sumullu. Ai. Tassa maannakkut frisparkertussanngorput GSS-ermiut. 1 minut 45 sekundit amigaataapput, tassa oqarsinnaalerunarpugut Utoqqasaat Kangaatsiaq finalimut ingerlaqqipput. B-67 finaleqatigissallugu. Carsten Roge periarfissarsiorpoq. Kisiannili aamma arsaq siumuungaatsiaq anisiinnarmagu. Kangaatsiarmiut maannakkut periarfissarsiulerput, qissiivillutik Jørgen Jeremiassen. Ai. Carsten Rogemit Jørgen Jeremiassen aallarneqarmat maannakkut frisparkerput. Utoqqasaat Kangaatsiaq, Pavia Siegstad siumut. Ai. Malik Dalager. Hans Peter Poulsen. Aamma anisiinnarmagu maannakkut Utoqqasaat Kangaatsiaq hjørnertussanngorput, Malik Jeremiassen, Pavia Siegstad. Sat Siegstad isertinneqarpoq. Malik Jeremiassen, Pavia Siegstad. Sat Siegstad. Qissiillutik tunioraatsorusaarput. Pavia Siegstad. Pavia Siegstad periarfissarsiorpoq atiminut Pavia Nukaaraq Siegstadimut. Malik Jeremiassen, Pavia Siegstad. Periarfissarsiorpoq. Malik Jeremiassen. Aammalumi. Jørgen. Imaluunniit Niels Kundtofte Nielsen. Aqqusaalattugalugu. Malik Jeremiassen isinnitaa. Jørgen. Imaluunniit Niels aqqusaalattugalugu. Målinut iserpoq, taamaalilluni Utoqqasaat Kangaatsiaq. Taamaalilluni tassa Utoqqasaat Kangaatsiaq finalertussanngorput, finaleqatigissallugit B-67. 25 sekunder unamminerup naammassinissaanut, 6-0. Sat Siegstad periarfissarsiorpoq. Pavia Lundblad, Sat Siegstad, suli ingerlatsivoq. Aammalu iluatsinngilaarlugu. Malik Dalager isertitseriaraluarpoq iluatsinnagu. Maannakkut arsaq animmat. Utoqqasaat Kangaatsiaq måliminngaanniit nalussissapput. Malik Jeremiassen siumut. Aammalumi Kangaatsiarmiut, Utoqqasaat Kangaatsiaq. Plus-35 Utoqqasaat finalernerani finalertussanngorput. Finaleqatigiussanngorlugit B-67 Nuumminngaanneersut. GSS 6-0-imik ajugaaffigigamikkit. Taamaalilluni GSS-ermiut trinngorniuttussanngorput SAK hold etsimut. Taamaalilluni aamma pausilaarpugut. Kiugassaavit? Pontummi Kalaallit Nunaanni suliassat annertunngitsuniit sanaartornernut annertuunut ukioq kaajallallugu suliaqartarpoq. Taamaattumik kiffartuussassaaguit siunnersortikkusukkuilluunniit Pontum attavigiuk.